sekitar 10 rumah yang habis di Jalan Tambeha ini. Allahu Akbar. Astaga. Info, info, info di jalan apa itu, Cil? Cil. Jalan Menara, Jalan Menara infonya. Infonya jalan. Infonya, guys, infonya, guys.